Hopi biaha bo ta bisa "regeren is vooruitzien". Pero tambe ta bon pa un rato nos para keto tambe pa wak kiko nos a haya di locual ta trata 7 aña di gobernacion di un gabinete MEP Raiz, caminda cu nos por a wak decadencia den diferente sector, berdad? Bo ta wak cu den presupuesto ta tin un surplus, pero tambe nos por a wak cu ta tin diferente sector cu ta pidi ayudo. Y esaki tambe nos por tuma nota di nan den diferente bo ta bisa mocion cu a ser presenta, caminda cu ta exigi tanto atencion urgente, pero e problema ta cu e atencion urgente aki tur ta pareu. Y den e calidad tambe, bo ta bisa cu un gobierno nobo, caminda cu bo a haya e locual ta trata bo pueblo a scoge pa un gobierno nobo, tambe ta bon pa para un rato keto. Caminda cu ta loke ta bo plannan con bo ke wak e y tambe sigur atene bo mes tambe na e plan di gobernacion cu a ser presenta. Pa locual ta trata tambe, nos por a wak e calidad di bida di nos ciudadanonan a bay atras y nos por a wak tambe den transcurso di añanan hopi ta locual ta trata e pueblo ta sclama e fo y ta bisa cu berdad nos por no por sigui den e situacion akinan y nos por a wak tambe cu diferente entidad tambe a bisa cu nan ta abandona Aruba. Esaki den pasado no ta nada nobo, den e signatura tambe di bo ta bisa di MEP. Den e caso akinan, banda di bo ta haya entidadnan cu ta laga Aruba, bo ta haya tambe decision sumamente grandi pa pais di Aruba ta wordo geschuif pa e siguiente gobernacion, caminda cu nan ta bisa laga e gobernacion siguiente bay deal cu esaki. Anto, esaki ta netamente tambe starting point caminda cu nos ta na momentonan aki. Y si nos tuma solamente un di nan, ta por ehempel tambe e parti di Royal Schiphol Group, caminda cu awe esey mi kier elabora un poco ariba dje, pasobra cu den pasado ta asina cu hopi di entidadnan tambe a abandona Aruba y momento cu AVP ta den gobernacion, nan a bin back. Dus kinan tambe nos por a wak cu e MOU a wordo firma caba siman pasa, diabierna, caminda cu einan bo ta trece stabilidad. Pakico mi ta bisa esaki? Ora cu bo no ta tuma decision, bo ta wak cu e parti di liderazgo ta keda eri den duda. Bo no ta wak cu bo no ta tuma un decision clave, pa locual ta trata eri entidadnan cu ta abandona Aruba, eri bo ta trece incertidumbre tambe. Y ta netamente esey nos no kier. Nos ta tin proyectonan sumamente grandi den parti di Gateway 2030, cu ya ta kedando cla, pero di vista pa futuro, bo ta wak cu nos tin añanan mas pa bay dilanti, sigur un 7 aña pa 10 aña mas di inversion, di renobacion y tambe construccion na aeropuerto. Y esaki tambe ta trece su retonan cune y tambe nos posicion den Caribe. Pa locual ta trata e parti akinan, mi ta kere sigur ta algo sumamente positivo pa Aruba. Nos por a den diferente sector tambe di biaha cu gobierno ta duna atencion pa esaki y ta tuma decision tambe.